kokti salni jorao telemura amchoini gairing kokham kamio noyonbasi jamaatiani nukhungo thangui naikha tiprasa hamkhrai te ani mantri borongnang mebor kumar jamatia tei bini nukhungni bisingti khlai chubachu bo yapharui kha logeo thanglai kha IPFT ni CEC member borongnang jog Gita Debarma IPFT East Telemura Division President borongnang Gobindo Jamatia Atisa GS borongnang Biswaban Jamatia IPFT West Telemura Division President borongnang Chitramani Jamatia Youth IPFT East Telemura Division Vice President borongnang Samir Jamatia ako sangbo haino ang khakchangkha cinta khub ani gusini klayo cino basi Jamatia boni obostha belai handia ang khanaka boni nauro phaide fika bo belai kharang hingsa patiti condition tu rang puja kerei waisa masa yang main tongkha boni nauro belai hamya ang phaide fika te ang belai khwan so boni bagi tam khaiman khaimaya ang waso tongo te jing bona khesu bakha boni rikutung ra karo kombol lok bisa pai rokha tini jing saimano tini non basi Jamatia bo sotik chini hadopana hamjago joto saimano khiaba tak boni condition belai hamya boni bagi jing joto no bana machu banai botak bo kisa mental haing tong hai khanago bo boni tom chamuro kisa darai tongkha oboisoi bo mental bon depression kaji bong khana rang puja obab tei buhi bu thai thangka thanai obogo abang boni belai depression boni bagai ang boni poribar do phaina fika fiaba biam thang boy malai malia duje sukmana amor chuwai chuwaka tei thinango in future anaini bo ambaka chuwama ani sarkar top theke je mansa bono boni family no ang chubana bagai ang chesta kene hambai